pian. Kõva nürgeldamise käib loogas, taaskord palli kätte. Ja tuleb hea võimalus ja tugijane lööb ja pall on väravas. Ja saab Flora nüüd ühtima, nii nüüd on natuke väike äratus ka siin Flora fännidele. Praegu on suhteliselt lihtsalt tulnud. Loogad on väga ilusti rünnaku lampi ja tugijane, nagu sõltasid. Maris Solosse saab, sealt hea on. 20-30 meetrit oma väravast äratust, et mitte sinna 16 kasti vajuda. Nüüd on võimalus, tuleb pall Karis Solosse ning suudab jälle, on pall väravas! Ja suudab siit ka selle jälle see Soome härrasmees tugiaine, kes selle palli väravasse virutas, palju nüüd mängitud on. 5 minutit plus lisaminut on jäänud Sillamäel aega. Tuleks võtta, siit on nüüd üks viimaseid võimalusi Floorale ääre pealt tulla. Hoogu annab palli karistusalasse, seal on Frolovit veel keskele ja sealt tuleb ära 1-0 ja sealt tuleb ära Floorale 1-0. Ja Sagari tugiainen lööb ära lisaminutitel 1-0 FC Floorale. Saavad kätte Floorakad siit oma 3 võidupunkti, see on nüüd täiesti selge ja suur pidu pannakse üles püsti seal nurgalipu. Hei, olen Sakari Tukiainen ja pelaa jalkapalloa Viron hallitsevan mestarin FC Flora paidassa. Tällä hetkellä olen ainut suomalaispelaaja Viron pääsarjassa. Toukokuun 6. päivä pelaamme kotiottelun stadionillamme Alekok-areenalla ja joukkueemme on päättänyt omistaa tämän ottelun Suomelle ja sen kulttuurille. Haluaisin kutsua kaikki suomalaiset ihmiset Virossa katsomaan tätä ottelua ja kannustamaan joukkuettani. Lisäksi ensimmäiset 200 katsojaa saavat ilmaisen pyttipannuannoksen sisäänkäynnin luona. Meidän otteluihin on halvat liput ja meiltä löytyy halvat juomat ja Viron parhaat fanit, joten nähdään siis 6. toukokuuta Alekok-areenalla.